Hello ma'am, masidi Mingshel sine na dum gidamakta yamna nungaigdaba wari ama puduna lakjare. Wari asigi maming Ngsu khngloi. Ain haijagadaba amana wari asi horakpa matamda karino haibadu gyan taba ngamloi. Wari asigi nungda chieleba wahanto adu khangminaba gidamakta miyam pumana wari asi loidri fawu yangbiramu. Miyam ai hojik wari liba haujarage. Wari asigi ahoba maktada lambigi sidai amada mapi thongdaba nupa ama taaduna leirami. Mahakna sumna taaduna leiringai serak asida yamna lairaba khungup seman nupa ama makutta paisa masing thiduna laklami. Mahakna paisa masing thiriba si mahaki masagi mapi maro leibagi sel adu kona yenglibani. Paisa masing thina haifetang haigatlaga yenglakpa matamda nupa aduna yamna jokot sadan leiba phibam adu mahakna urami. Mahakna nupa adugi manakta changsamduna asumna hanglaklami. Nahak asi kanano kadaidagi lakpano mafam asida kaidawribano adubu sakhangdaba nupa aduna mahaki asengwa masak adu taktho haiba yakide. Mahakna hairakiba haibabu aigina haibada kanasu leite. Aina kanagi mayumda changjaduna punsi ase hengadawribano ai khangde. Mahaki mataw asida khungup sema nupa adu asuki matik nungsiba phawrami. Mahakna magi masagi mafi maron leinabaginamakta purakliba paisa aduna sakhangdaba nupa adugi mafi maron oina leibirami. Asumna hojikti makoi ani asai khungup sema nupa adugi mayum tamna laklami. Sumna laklingi serak asida sakhangdaba nupa aduna yamna nakpa mawngda masinda murum sonana laklami. Mahakna hai aina tawkiba thabak adugidamakta mahakna aibu karamna apangmani hairibano. Sumna lakpana hojikti makoi ani amak khungup sema nupa adugi mayumda lawsallaklami. Tawriba matawsing asi ubada khungup sema nupa adugi nupina sawningba mataw utuna mamitna khana yengduna leiribani. Aduga mahakna khonyan waglapna asumna hairaklami. Naral suleitaba nahakna pukchel chawbagi na tawga uliba. Hojikti nahaki nachasing ase mapi thoktuna leiba tabani. Wahai asi tabada sakhangdaba nupa aduna hauna noktuna leirami. Maki maithongda kariguma khara khanglakpagum yamna nungaibagi mami ama taaduna leirami. Mahaki mataw asi ubada khungup sema nupa aduna yam ngakna hanglaklami. Karigino nahakna asuk yamna hauna noktuna leiriba asibu wafam asida kari karam nokningba yawbage. Sakhangdaba nupa adu makhatana adumak noktuna leirami aduga asumna hairaklami. Thokliba thodok asina nahaki nayumda mataw karamna awonba purakadagi khangdabadagi nahaki nupina ingonda sawbani. Masiga chap manaba thodok ama ingonda thokrabani. Makhatana sakhangdaba nupa aduna hairaklami. Nahak makhatana ingonda wahang amatta hanglakkanu. Aina matang matam charaba matamda pumnamak ase nangonda khanghalakani. Asumna hairamlaga sakhangdaba nupa aduna masinda amuk murum sonba horoklami. Mahakna hai hojik khudak thokliba thodok asi khaktamak aikhoina uba ngami. Masidagi thoklakadaba achauba awonba adudi kananasu uba ngamde. Matam kaya hokraba matungda lairaba khungup sema nupa asigi khungup sabagi thabak ase asuki matik chawkhatpa ngamjarami. Masi punamak ase sakhangdaba nupa aduna khungup sabagi thabakta yawshinduna mahakna yamna haithoi chungdeba misak ama oiba ngamlakpadagini. Masi punamak ase khungup sema nupa aduna khanglibani. Masigidamakta mahakna sakhangdaba nupa asibu asuki matik thagatcharami. Nongmadi mafam adugi ningthaugi manai khara laktuna khungup sema nupa aduda asumna hairaklami. Aikhoina purakliba asi yamna tangba makhangi sawunni. Sawun asi sisinaduna nahakna ningthaugi yamna fajaba khungup ama semgadabani. Nakoina cheksangadabadi sagadoriba adu khungupni sandal sabe yaroi. Sumna hairamlaga manaising adu khudakta chatkirami. Ningthau adugi khungup semagi thabak adu sakhangdaba nupa aduda sinaramki. Adubu pumnamak sigi tayonabada sakhangdaba nupa aduna khungup semagi mahutta sandal loina saduna leiramki. Pumnamak sing asi uba matamda khungup sema nupa aduna yam sauna lauraki. Karino nahakna tawriba adubo nangna maram oiraga aikhogi imung manung pumba ningthauna halalage hairibra. Makoina sandal saba aduda asuk yamna sawribagi maramdi mafam asigi chatnabi oina kanagumba amana sikhi nakiba yawrabadi siriba misak adubu sandal tongsinbi. Khungup sema nupa aduna ningthau aduna karamba dandi pirakadagi khanduna lairingai serak asida ningthau adugi manai ama changsallaga asumna hairaklami. Aikhoigi iningthau adu laikhidre khungup adugi mahutta sandal oina sembiyu. Asumna hairakpa asida khungup sema nupa adudi asuki matik ngakpa phawrami aduga mahakna asumna khalami. Masibu taan chana na thokpa oiribra natraga sakhangdaba nupa asina thodok asi thoklagani hana khangba ngamlibra.
Mamanggi matamda sakhangdaba nupa aduna khungup semakpa matamda mahakna mayamga manadaba mawongda yam fajana sema ngamkiba aduga handakna tungda tholakadaba thodok amabu mangjongna khangma ngambagi mawong tawrakpa asina khungup sema nupa adubu asuki matik akiba pohalami. Nakan amaromdana sakhangdaba nupa aduna hauna noktuna leirami. Mahaki asugumba mayamga manadaba mataw asida mafam aduda leiriba mipum khudimangna mangonda ngakna yengduna leinarami. Haujikti sakhangdaba nupa adugi maithongda makala amba hengalakhi aduga mahakna asumna hairaklami. Aina sandal saki masigidamakta nakhoina tandi phanglani khanba natra. Aina sandal sakiba asidagi tholakadaba afaba thabaksinga tudi nakhoin uba ngamkhide. Masi hairamnaga sakhangdaba nupa aduna hauna noktuna asumna hairakhi. Aina matam amada tawkiba apangma thabak adugidamakta aina hauna nokjaribani. Sumna nokna sakhangdaba nupa adu ka adugi mapana thokkirami. Nongmadi masak mataw yamna fajabi nupi macha ahum mafamduda makoigi luhongmada tongnaba khungup leiba laklami. Makoiga loinana yamna sel paiba ahal amasu yauduna laklibani. Sakhangdaba nupa aduna nupi macha ahum adu uba matamda mahakna matam amada thengnakiba yamna pikliba nupi macha ahumduni haiba khangma ngamkhirami. Sakhangdaba nupa aduna nupi macha ahumdugi maramda khangladuna sel paiba ahal oiraba nupi dugi manakta changsellaga hanglaklami. Makhoi asibu kanano nahaka kari mari thonaribano ahal oiraba nupi aduna sumna hairaklami. Makhoi asi yamna piklingai matamda mama mapana hundoktana thambiramlabani. Matam adudagi aina makhoibu isa sangna yoktuna laklibani. Haujikti makhoi ase mapung marai fare. Nupi aduna makhatana hairakhi imitta isa uba phangdabagi awabadu makhoi ahum asina maram oiraga koksharibani. Haujikti makhoi ahumak yamna inak khunba imung manungda luhonglagadoribani. Wai asi taabada sakhangdaba nupa aduna ahumlak suba oina yamna hauna noktuna leirami. Aduga asumna hairakhi aina mamangda tawkiba apangba thabak adugidamakta isada hauna noksanjaribani. Haujikti aigi sairaki matam loire aigi laifamda chatpa ngamlagani. Mahaki asigumba soirolgumlaba wai asida ngakladuna khungup sema nupa aduna hanglakhi nahak asibu kanano kadaidagi lakpano mafam asidana kari dawba laklibano. Sakhangdaba nupa aduna khumlakhi aina nakhoida ihan hana lakpa matamda nahaki nupina saukhi. Aina sandal sema matamda su nahakna aingonda yamna saukhibani. Aikhoisi mangna thokliba thodok adu khaktama uraga wa ngangi. Tungda thoklakadaba achauba awonba afaba adudi kanana su uba ngamde. Nakhoi mioibaga chap manana aisu matam amada yamna pangma thabak ama tawkhi. Adugidamakta ai mafam asida dandi oina lakhibani. Haujikti sakhangdaba nupa aduna mahaki asengma saktam ado haidokpa haurakhi. Mahakna hai aise taibang pala sibu sembiriba mapugi mapau puduna chatliba lai amani. Matam amada aingonda asiba haksang amagi thawai laukatunabgidamakta thaudarakhi. Aina thawai adubu laukatpa lakpa matamda yamna naha oiriba nupi ama siduna leiramkhi. Mahaki masa nupi atombi aduna mabuk thaktuna leiramkhi. Masa yaima aduna tumningma khangma ngamdraduna yamna wana kaplamkhi. Aduga masa ahal aduna mama adu leikidabagi tengtha yamna wana kaptuna leiramkhi. Pumnamak asi urubada aina thawai adu puduna chatpa ngamkhide. Aina lai mayamgi makok aduda angangsing asina khara sautri phawdadi mama adubu hingannaba haijakhi. Adubu layamgi makok aduna aingonda yam sauna sumna hairakhi. Nang asidi achauba pap ama tawrabani. Taibang pan asibu semliba aikhoidagi nangna hena singba helabra. Nangna tawriba pap adugidamakta nangba aikhoina miram lenda thagani. Mafam aduda nahakna tawriba apangma thabak asi nasana khangjarakuna nasada ahumlak noksallaba matamda nahak mafam asida lakpa yagani. Asumna ai achauba pap ama puduna mafam asida lakhibani. Sakhangdaba nupa aduna asumna makhatana hairaklami. Ai ngasidi aina tawkiba apangma thabaksing ado mayek sengna khangma ngamjare. Yengu nupi macha ahum asigi maraibakse. Aikhoina taibang pana sibu sembiriba mapugi thawensing khangdabana mitmangna tariba awabasing adubu aikhoina tengthakibani. Asumna hairamlaga sakhangdaba nupa adu anauba kya lausinga loinana lairam lena paiduna satkirami. Mayam mioiba khoida thokliba thodoksinga asi aikhoi mioibana khangma ngambagi wangmada leiribani. Mioiba khoina tungda tholakadaba thodok amata khangma ngamgadaba nate. Masigidamakta aikhoina kari dawbagidamakta waduna leigadoribano. Awaba oigera nungai oigera thokningma thoksasanu
ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ, ꯃꯇꯤꯡ ꯂꯩꯕ, ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯐꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫